Let's begin. Ilerivi? Naa. Oqarnian. Inuusuaraq aallartippoq. Ja. Ja. Ullumikkut. Yes. Yes. Takusaqarfigisussaavarput. Tassa Nuuk International Film Festivali ingerlanneqarnikuugami. Yes. Suu? Ja. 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 Taava filmilaartulaarnikuuvunga apersuartulaarluta assigiinngitsunik. Taava alanngut killinganni takutinneqaqqaartoq apersuartornikuuvugut. Ja. Takulaassavarput. Yes. Yes. Nå, massakkut Katuamiippugut, alanngut killingani takuteqqaarneqalerpoq. Inupparparparpassuupput, aamma sunniuteqarnikut uunga filmimmut aammalu assigiinngitsut inuit. Immaqa isiginnaartissanik apersuilaarutta. Kinaatu apersortigu? Aa, immaqa aana? Hej. Hej. Qanoq ateqarpit? Aina. Hej. Tassani aperilaarusullutit. Una alanngut killingani isiginnaalerpat, qanoq naatsorsuuteqarpit? Pitsaaneqaaq, takusinnaaqqaaq. Uanga qanoq genrenik nuannaartorinerpaakka gyser. Ja. Kakusanangaaravit? Sillu. Qangali una qilanaarutiginikuuiuk takusassat? Takulissaanngikkaluaruttumik atortussaagaluartunga. Taava kisianni aflysittunga. Yay! Imaallaat takussavat ila. Ja. Nå, qujanaq apersilaarsinnaagit. Qujanaq. Ainu. Nuanneq. Aamma kinaatoq apersortigu. Haja, pissanganaq. Kisianni aamma apersorneqaaq massakkut. Uleqalaarlugu. Ai. Soorlu nalunnginneqangaarami apersoruminaalaarpoq. Aamma allamita. Aajuna aamma Angunnguaq. Angunnguaq aamma aajuna. Ai? Inuussuarmi aperilaarsinnaavatsigit? Torrak. Alanngut killingani takutinneqalerpoq. Qanoq misigiviuk? Nipaa imaappoq. Pissangavunga susoorunalumi. Ja. Sooruna taama pissanganartigisoq? Naluara immaqa una siulleq ima taama amerlatigisumik isiginnaarneqarnikuungaarmat ima pigilernikuugamikku. Taava una nanginnera soorlu qanormita isumaqassappat ila. Ja. Taanna pissanganartua. Aammami inuit soorlu ukiut qulit utaqqeqqannikuugamik taavalu massakkut tullia aatsaat aallartilluni. Illit qanoq misigivit tassami taamatut inuit utaqqeqqannikuusut soorlu maannakkut? Aamma taanna nuannerpoq assut takullugu inuit qilanaarnerat malugalugu. Ima arlaannik qanoq takorluugaqarnerput ila. Kisianni pissanganartoq aamma taanna qilanaarnerallu taanna. Ja. Nuannerpoq assut. Illit uani filmiliorassi suna misigisat nuannernerpaava? Immaqa ataatsimoornerput, sapaatip akunneri arfinillit Nuup Kangerluani tassa filmilioratta tamatta assartuisarluta, assoroorluta, sulilluta. Ataatsimoornerput taanna nuannernerpaavoq. Torrak, pissanganaq takunissaa. Ja, ilumut. Inuussutissarluarisi. Qujanaq illillu. Malik pisarisariaqassaaq. Ilumoortumik. Naluara sumut pinersoq. Sumiippa? Aana? Hej. Hej. Inuussuarmi apersilaarsinnaavatsigit? Ja, ja, ingerlaaq. Yes. Una alanngut killingani ukiuni qulini qilanaarutigineqarnikoq, utaqqineqarnikoq takutilerpat, ima takutinneqalerpoq, qanoq ippit? Soorunalimi pissangarsuarpunga. Inuit qanoq imaattussanerat, tigussanerat, taanna pissanganartuaannarpoq. Ja. Taavalu qaqqat alannguit takuteqqaarnerani suna massakkumut eqqaamasat ilisarnarpa? Immaqa pissanganera. Ja. Taanna immaqa malunnarnerpaavoq. Taava Ja, tassa taannaanerugunarpoq. Ja. Aamma kusanarsuaarputit. Ja. Kiisami. Kiisami. Immaqa aamma taanna ilinniutigilaarsimavat. Ja, ja, taanna. Tassa filmi saqqummiuneraangama tassa kusanarniartarpunga immaqa aatsaat. Okay. Ja. Uani takutinneqarnissaanut suna neriuutigaajuk? Tassa neriuinnarpunga inuit nuannisassasut, nuannarissagaat filmi. Taanna pingaarnerpaavoq. Allamik imatut neriuuteqarpallaanngilaq, soorunalimi ajunngitsumilli ingerlassasoq taqqamani. Ja. Immaqa taanna pingaarnerpaavoq, taava filmi ingerlanerani eqqissiartuaalissuugut. Ja. Taavami soorlu inuit tamarmik oqarfigisinnaasuugukkit soorlu una maluginialaarsiuk, suna maluginiartissagaluarpiuk? Naluara, filmi tamaat maluginiarsiuk. Immaqa filmi tamaat, ila. Ja. Ja. Nå. Qujanarujussuaq. Ja, takutilluarnissaanut, ajunnginnerpaamik kissaappat. Yes, qujanaq ilisilu. Kaasajukkujullunga apersarisaq imaattoq. Taava aamma soorlu pissangangaarama soorlu piliaasumut tamaanga. Nalera aamma suleqataanikuuvoq. Crushiinnapajussuarput orniinnapajullugu. Tassa Alanngup Killinganni illit suleqataaffiginikuuat. Qanoq massakkut misigisimavit? Pissangalaarpunga. Takunikuunngivikkakku filmi. Tassami taamaammat ukua suleqatigisarlugit inuit assigiinngitsut pissanganalaartorujussuuvoq qanoq ikkumaarnersoq. Taava aas kisianni tissinalaarpoq soorlu taamarsuaq itisuumik soorlu sulinikuulluni pimooruterujussuarnikuullugu taava. Nå, aamma assut taava aas qanoq pinerpoq eqqumiitsorujussuuvoq misigisaq. Ja, misigissutit akulerusimarrattuaat. Ja, kisianni qanoq pinersoq pissanganaq kisianni aamma pissangaasallugu. Ja. Kukkum kusanangaaravit? Ja, tassa. Arlaannimi ila persuarsiulaartariaqaratta. Ja. Taavalu aamma ila ukiut qulit utaqqisoqarnikuusoq qaqqat alanngui. Massakkut suut taava. Tassa kusanartariaqaratta ila. Ja, taamaappoq. Ja. Tassa kusanalaaratta. Ja. Qujanaveersarsinnaagakkit. Qujan ilissilu. Massakkut Alanngut Killinganni takulerparsi. Qanoq misigisimavisi? Pissanganaq assut. Ja. Illimmi? Nuanneruna. Ja. Soorlu Alanngut Killinganni siulia. Qaqqat alanngui takunikuuisiuk? Ilaana. Ja. Soorlu marloriarnikuugunarlugu. Uanga marlulerit takunikuuara. Ja. Qanoq uunga naatsorsuuteqarpisi massakkut? Naatsorsuuteqarnaveersaarpunga tupaallakkusukkama. Aa, ja. Illimmi? Uanga pissangassamaarpunga. Ja. Kusanartorujussuuvusi pikisimarpalaarlusi. Soorlu nuanneq taama takullusi. Qujan. Illillu. Qujan. Qujan illillu. Ja. Ja, taava tassa ukiut qulinik qilanaarutiginikuuisiuk? Suu. Imaluunniit. Aa, qanoq eqqarsaatigivallaarnikuunngilanga kisianni takugakku aappaa takorusunnikuuara assut. Yes. Illimmi? Nuannarillanikuuvunga sanasut takugakku Facebookikkut. Torrak. Qujanarsuaq apersorsinnaagassi. Ilissilu. Aamma aajuna, aamma aajuna qaqqat alannguani aappaa. Qaqqat alannguaniinnikoq. Tikkili. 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 Hej. Hej, Tikkili. Tikkili. Aa, godmorgen. Hallo. Massakkut, tassa qaqqat alannguani Tikkiliunikuuvutit. Aa, suu. Maannakkut suut taava takulerlugu qanoq ippit? Pissanganaq, tassami tusagaqarnikuunngilara imaluunniit takunikuunngilara qanoq innersoq. Pissanganaqaaq takunissaa assut qilanaarnarpoq taama aamma utaqqinik sivisulaarnikuugami assut pissanganarpoq. Kisianni nuanneruna. Torrak. Arlaannimmi soorlu ukiuni taakkunani qulini eqqarsaat takkuttarnikuuat sooqqarumaartoq tassa illit isiginnaartitsisartuunikuuvutit, tassa isiginnaartitsinikuuvutit. Ja, tassami, ja, taamatut eqqarsarnikuuvunga soorlu suutaqarsinnaassanersoq imaluunniit soorlu taamatut aperilaartarlugu nammineq. Kisianni taamatut apersornikuunngilanga kisianni, ja, pissanganikuuvunga soorlu taanna oqaatigimmagu suutaqarniartoq taava Tikkili aamma eqqaavaa kisianni oqanngilaq soorlu ilaaniarnersoq imaluunniit soorlu taamatut oqaqqusaanngilagut nalugakku aamma soorlu oqarnissanerlunga oqarnersoq ilaassanersunga imaluunniit ilaassannginnersunga taava. oqarfiginikuuaanga aperineqassaguit ilaanerlusi nalunaaraannassavat. Taava suu pissanganaqaaq ilaassanersoq. Pissanganaq. Kingkami kisianni aamma kusanaqaatit. Aa, qujanaq. Suu ima, suu ukua tassaarnaatima tamarmik sanaavik skuut nalunaaqutaraassammioq. Wow. Uanga taamatut arnaateqarusuppunga. Suu, ajunngilaq, nassaaq ujarliukkumaarpakka. Ima aamma taanna tuutaqassaarnaatiga. Ila. Nå, qujanaq apersorsinnaagakkit. Suami, qujanaq. Tikkili. Una tukina. Illit takugakkit. Uanga imaalisaagarsi. Nå. Sooruna. Taanna itsiminngaanniit qaqqalanguani siullermi taava imaaligama. Imaattortittut immaqa. Suu. Naaqileqqut. Ima make plastic surgery, plastic make. Kaa. Qanoq taassanerpa taakkua aaqqisartukuit plastikkinik. Aa. Qingani imaalisitsisartut. Nå, kisianni aamma kusanarsuataarputit. Suu, qujan. Ima una taatama pikua, taava una Kim Eriksen sanaava. Jeffi aatsaat oqaloqatigivarsi Tikkili. Nasaata assinga. Atunngilagut massakkut. Kisianni assigiippugunngooq. Uu, taava kisianni atunngilaq. Suu, oqarpoq takugaminga. Aua, aamma taamaattuuteqarpunga, taamaattuffai. Ookleq. Kisianni torrak, torrassuataarputit. Aa, qujan. Illillu, kusanaqaat. Qujanaq. Suu, yay. Una aamma nuann. Aa, taanna ilaasussaanngikkaluarpoq. Ajunngilarmi. Magic. Ima toqqulaarlugu. Tulluarpallaannginnami takuila. Qorsuuk. Imaluunniit ajunngilaq. Oos. Qanoq ippa? Aa, okay. Alright. Imanngooq. Yes. Aap. Imaappa kamera, yes. Aamma takugakkit allaqqaanngilara taanna umiatsiamik erinarsortusi. I'm the king of the world. Titanic-imiussaaq taamatut ilaarsillaagunarpoq. Ja. Ja, taanna. Ja. Taavalu. Ila qanormaa una. Kimmernut matugaa. Uummatigaasi aallaarpoq. Joo. Nå. Aallaqqaataani tassani. Ja. Uummatigaasi aallaarpoq. Pissangaleqaaq. Pissangaleqaaq. Massakkut soorlu aamma. Aniinnarumami. Isiinnaruma filmi aallartillugu. Qujanarsuaq. Ja, qujanaq, qujanaq. Ajunngilaq tamassi. Eqqitsugu. Imaat. Nå. Ale. Ale. Hallo. Ale. Ima, Qaqqat Alanngui ilaanikuuvutit. Ja. Aamma massakkut Alanngut Killinganni ilaallutit. Imaluunniit ilaavit? Ima, assimi takoriarakkit, isumaqarlugu ilaasut. Taama soorlumi. Aa, okay. Ja. Nå, kisianni massakkut qanoq ippit? Qanoq nassuiaruminaattarnermik. Pissanganartumik pissangavunga. Sooruna? Asuki. Tassami nalugakkumi, nalugakku qanoq innersoq. Uanga filmiliortiusun isiginnaartitsinikuuvunga, eqqaamasaqarfigerpianngiusangajaasappara. Puigornikuuara sunersugu. Ja, tassami Kisianni imaallaat aamma tupaallalaassaat. Naatsorsuuteqarpallaarneq taava isiginnaariassaaq. Aap, aap, naatsorsuuteqarpallaarneq. Taava soorlu ilaasutut imaluunniit soorlu ilaasutut misiginak ilaanikutut kisianni isiginnaariartutut misigalutit. Aap. Suu. Wow. Aap. Ja, aappi taamatut, taamatut. Taamatut. Suu. Aa, oqangajakkaluartunga, oqangajaavikkaluartunga kisianni, naa, oqassanngilanga. Aa, okay. Aamma kusanangaaravit. Suminngaanniit uku? Quassunnguaq 16. Aa, sukki eqqaamanngilara, anora una eqqaamaqqissaanngilara. Ajaarma kamiliai qarlikka. Torrak, kisianni kusanarsuarput. Nasara. Voldemar. Nasartaara. Aa, qanittukkut nasartaaravit? Teqqiaqarneq ajoraluarama. Kisianni nuanneqaaq. Ila, ila. Suu. Aju, aamma illit kusanaq. Aa, qujan. Taava soorlu, ia, naatsorsuuteqarnaq qilanaarneruinnarputit isiginnaariarnissinni. Aap, aap. Imaannikuuvunga. Ana una, naamik. Naa, okay. Ja, eqqaagigaanni aamma qaqqap alannguani ima arnarnikuugaluarlutit, taava sinilerlutit, taannaava aamma? Ja. Aap. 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 Kakkanniutigisinnarlugu. Ja. Taava misiarsimallunga. Aap. Kakkanniutigiinnarsimallunga. Nassuinnartariaqarlutit. Nassuinnartariaqarlunga artuliinnarsimallunga. Suu. Nå. Kisianni pissanganaq. Tassa kisianni taamaanna ajorpunga. Taamaanna ajorpunga. Nå, torrak. Kisianni tassa isaalerput. Qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Ja, qujanaq ilissilu. Thank you. Ja, isaapput. Isaapput. Inuppaq. Aamma pikani issiarrarput aamma uani. Isiginnaartitsinikarpassuit aamma maani. Uagut saavaniissaagut. Ima isiginnaassaaq. Immaqa aamma ilaa rekordiliissaarngaas. Qaqqap Alanngui rekordeqarami. Maani Katuami isiginnaarneqarnerpaanut ilaalluni. Isiginnaarneqarnerpaalluni rekordiulluni. Immaqalu aamma maani rekordileeqqissimaagasut. Ilaa. Inuppaq. Taannaqaat. Tassa imaattoq filmi aallartinnginnerani. Kisianni aamma filmereernerup kingorna imaattornikuuvugut, apersulaarnikuuvugut. Taava tassaneqqinnaaq, yes, atortussaagatsigu. Tassa oqaluttuartoortoqarami susoqarnersoq. Qujanartumik uagut paasinngilarput. Aap. Ilaa. Kisianni ilissi aamma isiginnaarnikuusimanngikkussiuk una ilanngutassiaq takusinnaavarsi. Arlaannik oqartoormat, oqartoortoqarmat imaalinnikuuarput. Yes. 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 Nå, filmi takoreernerat kingorna apersuinerit takulaassavagut. Wow. Yes. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Filmi naammassivoq. Ima, inuttat tamarmik sanileriiaarlutik. Qujagamik. Arnaaraq qujasupilussuuvoq. Aninissaat taamaallaat. Isiginnaartut siullermik apersulaakujussuupput immaqa anisussat siulliit apersulaarlugit. Hej! Hej. Aperilaarsinnaavakkit Inuussuarminngaanniit? Ja. Ja. Aatsaannguaq isiginnaaqqammerpat Alanngut Killinganni. Qanoq igaajuk? Nuann' ingasak isiginnaartut malinnarsaraat stemning nuanneqaaq. Ingasaasa. Ja, isiginnaarneranut qanoq ippit? Også forskellige følelser, illarnartut, imaanartut, tamaasa nuanneqaaq. Ila aamma amiilaarnariataartarami. Assut nilliarraleraangat ingammik qiiaminarsisaq. Illit nilliannginnamit. Uummaa nilliaqattaarunarpunga. Taavami arlaannik tupaallannartumik takuit, imaluunniit ilimaginngisannik. Naanerani. Yes. Yes. Immaqa oqartoq. Nipeqassanngilaq. Qiiammerpunga. Qujanaq apersorsuaq. Ila, ila, takuliuk. Takuss. Yes. Aamma maanna aperisinnaasarput. Aatsaannguaq Alanngut Killingani isiginnaaqqammerpat. Ja. Qanoq ippit? Pikkorinnaaq, nuann, ersinaq, tupannaaq. Tamaasa. Isiginnaarnerani suut eqqarsaatit takkuppat? Tulliani asimukarnissaq ersinaasak. Kisianni eqqarsaatigeqaara aamma imaattoq. Uku isiginnaartitsisut amerlasuut nalunnginnakku. Pikkorik, torrak, uppernaq. Ilumoortumik. Taavami arlaannik soorlu tupaallaatigisaqarpit isiginnaarninni? Ja, soorlu ilaa isiginnaaraangat gyserinik imaattarpugut, erniinnaq imaateqalerpoq, erniinnaq imatut pisoqassaaq. Taamaappallaanngilanga, tupaallattarlunga, taava tupaffissanik tupattarlunga, ja, tupaffissaanngitsunik tupattarlungalu. Ja, torrassuaq, qujanarsuaq apersilaarsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Wow. Ja, illit aatsaannguaq isiginnaaqqammerputit. Qanoq ippit? Taava ajunngitsorujuuvunga, pissanganartorujuuvoq, aamma tupannartartaa nuannertorujuugami, tassami. Aliikkutarujussuaq kikkunnut tamanut, taamaattunik nuannarisanik innersuussinnaavara. Malik pikkoreqaat. Torrak, torrarussuaq. Isiginnaaravit illit suut misigissutsit imaluunniit eqqarsaateqarpakkaappat? Asukiaq, immaqa kisimi angalaartarnikka. Kisimi tassami. Kisimi asimiittarneq saniatigut eqqarsaat. Nå, marserneqarsimaguma asukiaq. Ja. Taavami arlaannik tupaallannartumik ilipagisanik takusaqarpit imaluunniit misigisaqarpit? Imatorsuunngitsoq suleqataalaarnikuugama filmimut, taava suliaqarninnut atatillugu under sexilersornikuugakku. Taava massakkut una allaanerussutigivaa, qalipaatit ersarinnerujussuit atorlugit isiginnaarakku. Ja. Aamma taakkortaa allatut tiguartinnarsimassavat. Suu, ima uku ingammik effektillu qalipaatillu taakku ataatsimooraangamik aamma pilersitsisarami, qanoq oqassuunga, misigissutsit assigiinngitsut. Aamma torraqutaasorujuupput taakku. Torrak, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Ila, uanga toqujunga. Ja, angikkisi. Bye. Nanuinnik. Isiginnaartitseqataasoq. Imaluunniit filmimi inuttaqataasoq aana. Ainga. Ninu. Hej. Inuussavimmi apersilaarsinnaavakkit. Aap. Yes. Qanoq taasarpaat? Peqataaffiginikuusat. Aap. Isiginnaaqqammerparput. Qanoq ippit? Assorujussuaq nuannaarpunga. Aamma suliaq taama kusanartigisumik inaarneqarsimammat assorujussuaq tuppallernarluni tassami nuannerpoq ilaa. Ja. Pissanganarluni, illarnarluni, tupannarluni ilaa. Ja. Ilimagisanni allaanerua? Tassami immaqa ilimagisanni torraaneruvoq, kusanarneruvoq ilaa, special effects nipai tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit. Taavalu isiginnaartitsisut ilaa pikkorinnermik assorujussuaq nuanneq. Ja. Aamma illit isiginnaartitseqataavusi aamma pikkorissuarputit. Aquin. Aatsaat misilippara. Aamma taamatut misiliilluni alutornartorujussuugami ilaa, misilinnikuunngisaannarlugu. Imaattullu soorlu oqaatigisassat soorlu ilinniaqqissaarlugit qanorlu ilaa oqaatiginissaat tamakkua. Ja. Eqqarsaatigeqqissaarlugit taavalu ilitsersuisut taakku aamma tusarnaarnissaat. Nuanneqaaq. Assorujussuaq. Ja. Tangannarpoq. Isiginnaartitsigatta tassa torrassuarputit. Aamma massakkut kusanaqaatit. Qujan, qujan, qujan. Tassa unnuk nuannerluinnarpoq isiginnaarlusi. Assorsuaq, assorsuaq Ja. Nuanneqqissaaq. Arlaatigut tupaallaatigisaqarpit? Naamik, tassa taakku tassami aap, aap, immaqa taamatut oqarluni aap, tassami taama torraatiginera ilaa taanna tupaallaatigaara immaqa. Taavalu ilaa qanoq pikkoritsiginersoq aamma nunatsinni filmiliortartut ilaa takussutissaraat taanna. Assorujussuaq pikkorippoq. Pikkoripput. Assut. Torrak, imaallaat apersilaarpakka, qujanarsuaq. Ilissilu. Hej. Hej. Naa, ima isiginnaaqqammerparput. Qanormaa. Alannguut Killinganni. Ja, Alannguut Killinganni. Massakkut qanoq ippit? Nuannaaqaanga, kiisami takutissinnaallugu suliarisimanerput. Ja, kusanarsuarput aamma inuttaaneri soorlu qanoq taasarpaat, isiginnaartilluaqaatit. Qujanaq, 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 qujanaq. Ilimagisanneq qanoq innerua? Tassa ima inuit qisuariarnerat tassa taakku maluginerpaavakka. Nillialaarama uanga, yes, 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 taava tassa. Ajorsimanngilaq taava. Ja. Uanga taanna nilliarsuaqattaarlunga pivunga ingammik arlaannik saninniittut. Ja. Taava tullia tassami. Arlaatigut illit ilimagisannik arlaannik takkuttoqarpa tupaallaatigisannik? Jo, sukkut tamaatigut illariallattaapput imaattoq, eqqarsaraluarama illarnanngitsut, kisianni sunaaffa illarnartut. Ja. Tassa sukkut tamatigut inuit illariallattaapput. Ja. Immaqalu aamma ilisarisaqalaarlutik illariartarsimassapput. Aappi suu, taamaappoq. Nå, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Ja, ilissilu. Pilluaritsilu. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Ja. Okay. Filmiliorsuarnikuullu. Nå, Malik Kleist takuteqqaarneqarpoq Alanngup Killinganni. Massakkut qanoq ippit? Suli pissangaasingajapput qanoq pinerpoq. Kisianni oqiliallangaatsiaqqavunga. Misigissuseq eqqumiittoqarivara, kisianni nuannaangaatsiarlunga. Ja. Suliarujorujorujussuuvoq, pilluarujussuarit. Qujanaq. Maannakkut suliarujussuaq taanna. Soorlu immaqa oqarsinnaavoq iperaamisinnaalaanngorpat. Sussamaarpit? Asikkiaq, immaqa fredaasiummat. Ullualunnguaq fredaarlunga taava takussavarput sussanerpunga. Ja. Ja. Ja, qaqqat alannguani. Tassa qaqqat alannguat. Katuami isiginnaarneqarnerpaatut rekordeqarpoq. Una qanoq neriuuteqarfigajuk Alanngup Killingani? Tassa neriuppunga assingattupajaa, qanormaa taasarpa, assingattupajaa. Assipajaatut. Imaluunniit Nalilersimavunga. Kisianni soorlu assipajaavanik. Assipajaavanik, ja, ja. Imaattoq isiginnaarneqassasoq. Neriuppunga nuannarineqassasoq. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Ja. Uuma filmip kingunissaa tassami suut neriuutigivigit? Ulapinnikuunermik Katuak kisimi eqqarsaatigeqqaarnikuugatsigit, kisianni ukua oqaloqatigisassaavakka attavigilaarnikuuakka Ilulissarmiut biografiat, taavalu Sisimiormiut aamma oqaloqatigisassaassavakka taakku biografillit. Taava attaveqallattaalerput illoqarfiit assigiinngitsut, arlaatigut tassani isumaqatigiissusiorniarsarivugut inuit takusinnaaniassagamikku filmi. Kisianni nalunarpoq suna tamarmi nalunalaarpoq suli. Ja, uanga taava tassa isiginnaarakku naanara pissanganartorujussuuvoq. Qanoq nanginneqassava? Tassa akissaqassagutta. Ja, tapersersuisoqassappat immaqa. Nalunartuaannarpoq ila inuup nalunaqigami. Kisianni tassami. Ja, eqqarsaataasinnaavoq aap. Ja. Imaattoq matunngilara kisianni aamma oqanngilanga taamaattoqassasoq. Ja. Ammatippara. Torrak, torrak, suliarujorujussuaq taama annertutigisoq, pilluarujussuaq taamatut takuteqqaarneqarmat. Ja, qujanarsuaq. Qujanarlu apersorsinnaagakkit. Ilissilu. Ai, qaamali tapersersorniarsiuk, imaassinnaavoq taava tre-taqartoq. Ila. Kia, tapersersorluussavarsi. Nuannertigisoq. Ana, ugguuna. Ajunngilaq. Taama oqaluullu. Yes. Illit filmimi imaat suliarineqataanikuuvutit. Suunuku suliarigutit? Amerlaqaat, siullertut katiterinermik ikiuutaavunga, taava effektilerisuuvunga pingaarnertut. Taava qalipaatigissaasuuvunga, nipilersuusiortuuvunga, sound effectsit ilai, taavalu allarpassuit. Ja, tassa isiginnaaqqammerparput Alanngup Killinganni. Inuit qisuariaataat qanoq ippat? Ingasak. Ingasanaaqaara, assorujuk malunnarpoq isiginnaartut nuannisarlutillu. Tupaqattaarneri, nilliaqattaarneri pikkunaq. Ja, uanga taanna nilliaqattaarsuarpunga soorlu iggiara soorlu qaangajallunga. Kisianni torrarujussuarput taava ilimagisannik allaanerua. Filmi, imaluunniit. Imaluunniit, soorlu isiginnaartut, imaluunniit, ja. Eqqarsaatigisimanngimmat ilimagisaqannginnama. Una ulapputiginikuunermut taannaannaq fokuseerfiginikuugakkit taava soorlu ilimagisaqarnanga misigivara taava pikkunaqaaq. Torrak, pilluarujussuaratsilu. Qujanarujussuaq. Yes. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Uangalu qujanaq. Katas suliaq torraruloorput. Isiginnaarussi takujumaarparsi. Ja. Inuttaqalaasut ilaat Miki Thomsen. Apersilaarsinnaavakkit? Ja, ja, ja. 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 Aatsaannguaq tassa isiginnaarparput Alanngut Killinganni. Massakkut qanoq ippit? Tassa uanga qaqqat Alannguani sanilliutissagaanni uanga tassami misigisimavunga siuariangaatsiarsimallunga. Nuannerpoq. Aap, aliikkutaaqaaq. Kisianni tunnganiarsarinaqaaq, tassami tunnganaqaaq. Ila taamatut. Aamma tassa pikkororujussuarput isiginnaartitsigavit, assut tiguartinnarputit. Ja, ja, uanga aamma imaappunga susoqartoruna. Ja. Aammalu sulia takutinnerani takuteqarneralu pilluarujussuaritsi. Ja, qujanaq, qujan, ja, qujan. Arlaannik tassa tupaallaneqarputit, arlaatigummi allatut tupaallappit? Ukiut kingulliit pingasut imaattoq sorpiarnikuunnginnama taavalu. Taamatut tassami aamma ila isiginnaartitsisartuugama imaattumik. Isiginnaartitsiviup qaavani. Taava filmiliorneq sungiusimavallaannginnakku. Kisianni taava imminut isiginnaarluni eqqumiippoq. Ja, soorlu immitsinnut isiginnaarsinnaaneq ajoratta isiginnaartitsigaangatta isiginnaartitsisartutut. Taava imatut tassami imaanngitsoq isiginnaartitsinerunngitsoq taanna kisianni allaanerujorujorujussuuvoq. Taava imminut aliikkusersorluni. Taava. Ja. Ja, aamma eqqaama tassa isiginnaanngilaat taava imatut isiginnaartutut isiginnaassallutik. Immaqa aamma taanna imminut soorlu tassami ilimagivallaarnak isiginnaartutut nammineq. Isiginnaariarmat immaqa taamaalaarsimassaatit aamma. Joo. Tassami imaattornarpoq. Qanoq soorlu. Avataanut imminut inissikkallalaarnarpoq. Aamma ila soorunami imaaffeqarnalaartarami, imaalisimasinnaagallarpara soorlu ila soorunami tamakkua ilaapput. Kisianni immaqa ajunngilaq. Ja, pikkororujussuarputit aamma suliatoqqattorujussuuvoq isiginnaartilluaqaatit. Tassa taama aap. Ja. Aamma tamatta ilakka aamma. Assa. Ja. Assa pikkorittugut. Assa. Ajunngilaq siunissaqarpoq. Ja. Siunissaqarpoq. Nå, qujanarsuaq apersilaarsinnaagakkit. Qujanaq illinngorlu. Torrak. Ilumut isiginnaartitsigama torraruloorpoq. Isiginnaarniarisiuk uanga tiguartissuarlunga. Soorlu. Inuttamininnivittoq. Aluu. Torrarujussuarputit. Aa, qujanaq, qujanarujussuaq. Ja, maanngaanniilaarsinnaavit? Ja. Uanga isiginnaarlugu pikkunarsuarpoq. Aa, qujanarujussuaq. Uanga aamma pikkigivara. Tassami tupappunga pikkinangaarmat. Ja, aamma suliarujussuuvoq taama naammassinerani pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Ja. Illit isiginnaarninni isiginnaartut ilagalugit tassa akornanniillutit qanoq misigivit? Nuann' soorlu aamma ila sanagatsigit amerlagatta inuppassuit ilaagamik. Taava soorlu ilagalugit takoqqaarnera arlaatigut immikkuullarippalippoq. Nalinagu aamma taakkua ila tassami. Pissangagisarnikuugatsigit ajunngitsumik tassami inuttaasuusaarnerput ajunnginnerput ila taamannak, taamaammat ilagalugit soorlu uanga Miki Thomsen sanianni issiagama taanna assuleqatigiikkatta sanagatsigu. Taava iluarivara ataatsimoorlugu tassami ataatsimoorluta isiginnaaratsigu. Ja. Ja. Arlaatigut isiginnaartut soorlu qisuariartarput nilliallutik, ja, illariarlutik. Taakku qanoq ippat? Nuannarikuloorpara. Ja. Ja. Aa. Ja, aamma unnummut kusanarujussuarputit assut. Ja. Aamma iveruteqarputit. Kiamik, ja, taava taakku sanaat? Ii, taakku ernera apersortikkami siorna. Taava varsti isiginnaartitsisartuugaanni inuusuttuaraallangalu pikkagisara. Ja. Ålandimi najugaqarpoq kalaaleq. Ja. Aperiakka sanaassinnaaneraannga sanagamigit. Ja. Taava una recycle. Genbrugsbutikkimi pisiara. Taava uanga timinnut tulluarnani una ammanera ajannut pintumut maanna Nuummi mersortikkakku. Ja. Taava kalaallit uanga sanaavik pikkigisarakkit. Taava una Anori Artimi, taava una ima Great Greenland allaffigakkit, aperalugit, tassami arlaannik uanga piniartut kalaallit tapersersorusuttarakkit. Taava arlaannik ima tuniserusunnersoq. Uumannga tunigaminga. Wow. Taava imaallunga siku, imaq, uumasuutigut. Tassami. Tamatuna. Taava soorlu sananittut. Ja, kalaallit. Pikkuloorlugit, ja. Tassa. Aamma ila oqarpalippoq 100 procentimik kalaallit filmiat. Ja. Taamaasillugu aamma piniartugut aamma ilaapput. Aamma paninnguanik sanaapput. Kusanarujussuarput. Kusanarujussuaq, aamma perroorujussuarusukkama. Ja, paasinarujussuarput. Suliaq kusanarsuarput, ja, isiginnaartitsilluaqaatit. Aa, qujanarujussuaq, ja, nuannerpallornaqaaq. Ja, aatsaat tassami takuakkit, taavalu tiguartinnarujussuarlutit. Ja. Naggataanullu allaat, ja, tiguartinnarlutit. Ja, aa, pissangagigaluarakku ila skærmerujussuarmik imminut isiginnaasallunga soorlu. Uu, merianngiisallunga tassami. Ila soorlu nipeq imminut tusaallugu aamma imaannartarama. Taama nipeqartunga, ila soorlu. Ja. Aamma taamatut takorlooreerlugu. Kisianni filmitaa tamaat nuanningaarmat soorlu. Misiginngilanga ima filmfanfightersuartaarlunga soorlu. Taamani kisianni oqaluttuataa malinnaaffigalugu. Ja. Aamma assigissaarami, ja, asseqarluarluni. Taava pinngortitat ilaarta aamma. Yes. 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 Waa, pikkunaq. Assut. Ja. Naa, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Illillu qujanarlu. Aamma ajunnginniarisi. Qujanaq illillu. Qujan. Bye. Kusanaq. Kaassunaappa tamarmik ilaasoq. Oqaluttuassartaqarta. Allaakkamiippaanut. Ja. Yes. Nå, uanga inuusuttorujuuvunga alanngukillianni isiginnaarnissaanut. Uanga aamma. Kisianni Inuushow tamaanga killeqarnialerpoq. Pingasunngorpat tulliani takoqqissuugut. Bye. Bye. Qanoq bye-ertarpa? Isiginnaariapallakkusuppara. Bye. Arpappunga.